Pars Quinta Vulgate Clementine Haec Transcriptio a Societate Libri Voce Facta Bono Publico Usu Iest Caput Quadragesimum Secundum Audiens autem Jacob quod alimenta venderentur in Aegypto dixit filii suis, Quare negligitis Audivi quod triticum venundetur in Aegypto descendite et emite nobis necessaria ut possimus vivere et non consumamur in opia descendentes igitur fratres Joseph decem ut emerent frumenta in Aegypto Benjamin domi retento a Jacob qui dixerat fratribus eius ne forte in itinere quidquam patiatur mali ingressi sunt terrae Aegypti cum aliis qui pergebant ad emendum erat autem fames in terra Canaan, et Iosef erat princeps in terra Egypti, atque ad eius nutum frumenta populis vendebantur. bantur. Cunque adorassent eum a fratres sui, et agnovisset eos, quasi ad alienos durius loquebatur, batur, interrogans eos. Unde venistis? Qui responderunt, de terra Canaan, ut emamus victui necessaria et tamen fratres ipse cognoscens non est cognitus ab eis recordatusque somniorum quae aliquando viderat ait ad eos exploratore sestis ut videatis infirmiora terre venistis qui exerunt non est ita domine sed servitui venerunt ut emerent cibos omnes filii unius viri sumus, pacifici venimus, nec quidquam famuli tui macinantur mali. Quibus ille respondit, aliter est, immunita terre huius considerare venistis, at illi, duodecim inquiunt servi tui fratres sumus, filii viri unius in terra Canaan, minimus cum patre nostro est alius non est super hoc est ait quod locutus sum exploratores estis iam nunc experimentum vestri capiam per salutem faraonis, non egrediemini hinc donec veniat frater vester minimus Mitite ex vobis unum et adducateum vos autem eritis in vinculis donec probentur quae digistis utrum vera an falsa sint alioquin per salutem faraonis exploratores estis. tradidit ergo illos custodie tribus diebus die autem tertio eductis de carcere ait facite quae dixi et vivetis deum enim timeo si pacifici estis frater vester unus ligetur in carcere vos autem habite et ferte frumenta quae emistis in domos vestras et fratre in vestro minimum de me adducite ut possim vestros probare sermones et non moriamini fecerunt ut dixerat et locuti sunt ad invicem merito haec patimur quia peccavimus in fratrem nostrum videntes angustiam anime illius dum deprecaretur nos et non audivimus et de circo venit super nos ista tribulatio et quibus unus ruben ait non quid non dixi vobis nolite peccare in puerum et non audistis me et sanguis eius exquiritur nesci ebant autem quod intelligeret Iosef, eo quod per interpretem loqueretur ad eos. Avertitque se parumper et flevit, et reversus locutus est ad eos. Tollensque Simeon, et ligans illis presentibus, iussit ministris ut implerent eorum sacos tritico, et reponerent pecunias singulorum in sacculis suis datis supra cibaris in viam qui fecerunt ita atilli portantes frumenta in asinis suis profecti sunt apertoque unus sacco ut adaret iumento pabulum in diversorio contemplatus pecuniam in ore sacculi dixit fratribus suis redita est mihi pecunia en habetur in sacco et ob facti turbatique mutuo digserunt quid nam est hoc quod fecit nobis deus venerunque ad iacob patrem sum in terram canaan et narraverunt ei omnia quae accidissent sibi dicentes locutus est nobis dominus terre dure et putavit nos exploratores esse provinciae, cui respondimus pacifici sumus, nec ullas molimur insidias. Duodecim fratres uno patre geniti sumus, unus non est super, minimus cum patre nostro est in terra Canaan, qui ait nobis sic probabo quod pacifici sitis, fratrem vestrum onum dimittite apud me et cibaria domimus vestris necessaria sumite et abite fratremque vestrum minimum adducite ad me ut sciam quod non sitis exploratores et istum qui tenetur in vinculis recipere possitis ac ad incepts quae vultis emendi habeatis licentiam his dictis Cum frumenta effunderent, singuli repererunt in ore saccorum ligatas pecunias. Exterritisque simul omnibus dixit pater Iacom. Absque liberis me esse fecistis, Iosef non est super. Simeon tenetur in vinculis, et Beniamin auferetis. In me hec omnia mala reciderunt, cui respondit Ruben duos filios meos interfice si non reduxero illum tibi trade illum in manu mea et ego eo tibi restituam at ille non descendet inquit filius meus vobiscum frater eius mortus est et ipse solus remansit si quid ei adversi acciderit in terra ad aquam pergitis deducetis canos meos cum dolore ad inferos. Caput quadragesimum tertium. Inter infames omnem terram vehementer premebat, consum tisque cibis quos ex aegypto detulerant, dixit Iacob ad filios suos. Revertimini, et emite nobis pauxillum escarum. Respondit Judas, denunciavit nobis vir ille sub attestatione iuris JURANDI, dicens, non videbitis facie meam, nisi fratrem vestrum minimum ad uxeritis vobiscum. Si ergo vis eum mittere nobiscum, pergemus pariter, et ememus tibi necessaria. Sin autem non vis, non ibimus, vir enim, ut sepe diximus, denuntiabit nobis dicens non videbitis facie meam absque fratre vestro minimo dixit eis israel in meam hoc fecisti miseriam ut indicaretis ei et allium habere vos fratrem at illi responderunt interrogavit nos homo per ordinem nostram progenium si pater viveret si haberemus fratrem et nos respondimus ei consequenter iusta id quod fuerat sicitatus. Nunque decire poteramus quod dicturus esset, aducite fratrem vestrum vobiscum? Iudas quoque dixit patrii suo, mitte puerum mecum, ut proficis camur, et possimus vivere, ne moriamur nos et parvuli nostri. Ego suscipio puerum, de manu mea require illum nisi reduxero et redidero eum atibi, ero peccati reus in te omni tempore si non intercessisset et dilatio iam vice alter venissemus igitur israel pater eorum dixit ad eos si sic necesse est facite quod vultis sumite de optimis terre fructibus in vasis vestris et de ferte viro munera modicum resine et mellis et storacis stactes et rebinti et amygdalarum pecuniam quoque duplicem ferte vobiscum et illam quam invenistis in saculis reportate ne forte errore factum sit sed et fratrem vestrum tollite et ite ad virum deus autem meus omnipotens faciat vobis eum placabilem et remittat vobis cum fratrem vestrum quem tenet et hunc benjamin ego autem quasi orbatus absque liberi sero tulerum tergo viri munera et pecuniam duplicem et benjamin descenderuntque in aegyptum et steterunt coram joseph quos cum ille vidisset et Benjamin simul precepit dispensatori domus suae dicens introduc viros domum et occide victimas et instrue convivium quoniam mecum cum sunt comestori meridie fecit ille quod sibi fuerat imperatum et introduxit viros domum ibique exteriti dixerunt mutuo propter pecuniam quam retulimus prius in sacis nostris introducti sumus ut devolvat in nos calumniam et violenter subiciat servituti et nos et asinos nostros quam obrem in ipsis foribus accedentes ad dispensatorem domus locuti sunt oramus domine ut audias nos iam ante descendimus ut emeremus escas quibus emptis cum venissemus ad diversorium aperuimus saccos nostros et invenimus pecuniam in ore sacorum quam nunc eodem pondere reportavimus sed et aliud attulimus argentum ut emamus quae nobis necessaria sunt non est in nostra conscientia quis posurit eam in marsupiis nostris? At ille respondit, Pax vobiscum, nolite timere, Deus vester et Deus patris vestri, dedit vobis tesauros in sacis vestris. Nam pecuniam, quam dedistis mihi, probatam ego habeo, ed uxitque ad eos simeon, et introductis domum attulit aquam, et laverunt pedes suos, dedique pabulum asinis eorum. Illi vero parabant munera, donec ingrederetur Iosef meridie. Audierant enim, quod ibi comesturi essent panem, egitur ingressus est Iosef domum suam, obtuleruntque ei munera, tenentes in manibus suis, et adoraverunt proni in terram at ille clementer resalutatis eis interrogavit eos dicens salvus ne est pater vester senex de quo dixeratis mihi aduc vivit qui responderunt sospes est servus tuus pater noster aduc vivit et incurvati adoraverunt eum atollens autem iosef oculos vidit Benjamin fratrem suum uterinum et ait Iste est frater Vester Parvulus de quo digeratis mihi et rursum Deus inquit misereatur tui fili mi festinavicque vicque qui a commota fuerant viscera eius super fratre suo et erumpebat lacrime et in introiens cubiculum flevit rursumque, lota facie egressus continuit se et ait ponite panes quibus appositis se ursum joseph et se ursum fratribus aegypti squoque qui vescebantur simul se ursum illicitum est enim aegypti comedere cum hebreis et profanum putant huiusce modi convivium sed erunt cora meo primogenitus iusta primogenita sua et minimus iusta aetatem suam et mirabantur nimis suntis partibus quas abeo acceperant maiorque pars venit beniamin ita ut quinque partibus excederet biberunque et inebriati sunt cum eo caput quadragesimum quartum Precepit autem Iosef dispensatori domus sue, dicens, imple sacco seorum frumento, quantum possunt capere, et pone pecuniam singulorum in summitate saccii. Scilfum autem meum argentium, et prestium quod adedit tritici, pone in ore saccii junioris. Factunque est ita, et orto mane dimissi sunt cum asinis suis ianque urbem exierant et processerant paululum, tunc Joseph accersito dispensatore domus surge inquit et persequere viros et apprensis dicito quare redidistis malum pro bono scifus quem furati estis ipse est in quo bibit dominus meus et in quo augurari solet pessimam rem fecistis fecit ille ut iusserat et apprehensis per ordinem locutus est qui responderunt quare sic loquitur dominus noster ut servi tui tantum flagiti commiserint pecuniam quam invenimus in summitate saccorum reportavimus ad te de terra canaan Et quomodo consequence est ut furati simus de domo domini tui aurum vel argentum apud quem cunque fuerit inventum servorum tuorum quod aqueris moriatur, et nos erimus servi domini nostri. Qui dixiteis, fiat justa vestram sententiam, apud quem cunque fuerit inventum, ipse sit servus meus, vos autem eritis in noxii. Itaque festinato deponentes in terram sacos aperuerunt singuli, quos scrutatus incipiens a maiore usque ad minimum invenit chifum in sacco Benjamin at illi chissis vestibus oneratisque rursum asinis reversi sunt in oppidum primusque Judas cum fratribus ingressus est ad Joseph nec dum enim de loco abierat omnesque ante eum pariter in terram corruerunt quibus ille ait cur sic agere voluistis an ignoratis quod non sit similis mei inaugurandi scientia cui Judas quid respondebimus inquit domino meo vel quid loquemur aut iuste poterimus obtendere deus invenit iniquitatem servorum tuorum et omnes servi sumus domini mei et nos et apud quem inventus es hyphus respondit Joseph absit a me ut sic agam qui furatus est hyphum ipse sit servus meus vos autem habite liberi ad patrem vestrum accedens autem propius Judas confidente rait oro domine mi loquatur servus tuus verbum in auribus tuis et ne irascaris famulo tuo tu es enim post faraonem dominus meus interrogasti prius servos tuos habetis patrem aut fratrem et nos respondimus tibi domino meo est novis pater senex et puer parvulus qui in senectute illius natus est cuius uterinus frater mortuus est et ipsum solum habet mater sua pater vero tenere diligiteum digistique servis tuis aducite eum ad me et ponem oculos meo super illum suggessimus domino meo non potest puer relinquere patrem suum si enim illum dimiserit morietur et digisti servis tuis nisi venerit frater vester minimus vobiscum non videbitis amplius faciem meam cum ergo ascendissemus ad famulum tuum patrem nostrum narravimus ei omnia quae locutus est dominus meus et dixit pater noster revertimini et emite nobis parum tritici cui diximus ire non possumus si frater noster minimus descenderit nobiscum proficiscemur simul alioquin illo absente non audemus videre faciem viri atque il respondit vos scitis quod duos genuerit mihi uxor mea egressus est unus et ad existis bestia devoravit eum et hocusque non comparet si tuleritis et istum et aliquid ei in via contigerit deducetis canos meos cum errore ad inferos igitur si intravero ad servum tuum patrem nostrum et puer defuerit cum anima illius ex huius anima pendeat videritque eum non esse nobiscum morietur et deducent famuli tui canos eius cum dolore ad inferos ego proprie servus tuus sim qui in meam hunc recepi fidem et spopondi dicens nisi reduxero eum peccati reus ero in patrem meum omni tempore manebo itaque servus tuus propuero in ministerio domini mei et puer ascendat cum fratribus suis non enim possum redire ad patrem meum absente puero ne calamitatis quae oppressura est patrem meum testis assistam caput quadragesimum quintum Non se poterat ultra coibere Joseph multis coram astantibus unde precepit ut egrederentur cumti foras et nullus interesse alienus agnitioni mutua elevavitque vocem confletu quam audierunt aegypti omnisque domus faraonis et dixit a fratribus suis ego sum joseph aduc pater meus vivit non poterant respondere fratres nimio terrore per territi ad quos il clementer accedite inquit ad me et cum accessissent prope ego sum ait joseph frater vester quem vendidisti in aegyptum nolite pavere neque vobis durum esse videatur quod vendidistis me in his regionibus, pro salute enim vestra misit me Deus ante vos in aegyptum. Biennium est enim quod cepit fames esse in terra, et aduc quinquem anni restant quibus nec ararii poterit nec meti. Premisitque me Deus ut reservemini super terram, et escas ad vivendum habere possitis non vestro consilio sed dei voluntate huc missus sum qui fecit me quasi patrem faraonis et dominum universe domus eius ac principe in omni terra Egypti. festinate et ascendite ad patrem meum et dicetis ei hec mandata filius tuus joseph Deus fecit me dominum universae terra Aegypti descende ad me ne moreris et habitabis in terra Jessen erisque iusta me tu et filii tui et fili fili orum tuorum oves tue et armenta tua et universa quae possides ibique te pascam aduc enim quinque anni residui sunt famis ne et tu pereas et domus tua et omnia quae possides en oculi vestri et oculi fratris mei benjamin vident quod os meum loquatur ad vos nunciate patri meo universam gloriam meam et cumta quae vidistis in aegypto festinate et adducite eum ad me cunque amplexatus recidisset in collum beniam in fratris sui, flevit, illo quoque similiter flente super collum eius. Osculatusque est Iosef omnes fratres suos, et ploravit super singulos, postque ausi sunt loqui ad eum. Auditumque est, et celebri sermone vulgatum in aula regis. Venerunt fratres Iosef, et gavisus est Pharao atque omnes familia eius dixitque ad Joseph ut imperaret a fratribus suis dicens onerantes iumenta ite in terram Canaan et tollite inde patrem vestrum et cognationem et venite ad me et ego dabo vobis omnia bona Aegypti ut comedatis medullam terre precipe etiam ut tollant plaustra de terra Aegypti ad subvectionem parvulorum suorum ac coniugum et dicito tollete patrem vestrum et properate quantocius venientes nec dimittatis quidquam de superlectili vestra quia omnes opes Aegypti vestre erunt fecerunque filii Israel ut eis mandatum fuerat quibus dedit Iosef plaustra secundum faraonis imperium et cibaria in itinere singulis quoque proferre iussit binas stolas benjam in vero dedit 300 argenteos cum quinque stolis optimis tantumde pecunie et vestium mittens patri suo Adens et asinos decem, qui subverent ex omnibus divitis Aegypti, et totidem asinas, triticum in itinere panesque portantes dimisit ergo fratres suos et profici centibus ait ne irascamini in via qui ascendentes ex Aegypto venerunt in terram Canaan ad patrem suum Jacob et nunc te averunt ei dicentes Joseph filius tuus vivit et ipse dominatur in omni terra Aegypti quo audito Jacob quasi de gravi somno et vigilans tamen non credebat eis illi contra referebant omnem ordinem rei cumque vidisset plaustra et universa quae miserat revixit spiritus eius et ait sufficit mihi si aduc Joseph filius meus vivit vadam et videbo illum antequam moriar Caput quadragesimum sextum. Profectusque Israel cum omnibus quae habebat venit ad aputeum iuramenti et mactatis ibi victimis deo patris sui Isaac audivit eum per visionem noctis vocantem se et dicentem sibi Jacob Jacob cui respondit ecce adsum ait illi deus Ego sum fortissimus deus patris tui. Noli timere. Descende in aegyptum quia ingentem magnam faciam te ibi. Ego descendam te cum illuc, et ego inde aducam te revertentem. Iosef quoque ponet manus suas super oculos tuos. Surrexit autem Iacob a puteo iuramenti, Tuleruntque lerunque eum filii cum parvulis et uxoribus suis in plaustris miserat farao ad portandum senem et omnia quae possederat in terra canaan venitque in aegyptum cum omni semine suo filii eius et nepotes filiae et cumta simul progenies haec sunt autem nomina filiorum israel qui ingressi sunt in Aegyptum ipse cum liberis suis primogenitus Ruben filii Ruben Henoc et Fallu et Hezron et Carmi filii Simeon Iamuel et Iamin et Ahod, et Iachin et Sohar et Saul filius Canani Tidis Fili Levi, Gerson et Cat et Merari. Fili Iuda, her et onen et sela et fares et zara mortui sunt autem her et onen in terra canaan natique sunt filii fares hezron et hamul filii isachar tola et fua et job et semron filii zabulon saret et elon et jahelel hi fili lie quos genuit in Mesopotamia Syrie cum adina filia sua omnes anime filiorum Orumeius et fili triginta tres fili Gad Sephion et Hagi et Suni et Esebon et Heri et Arodi et Areli fili Aser Iamne et Iesua Iesui et Beria Sara quoque soror eorum Fili Iberia, Heber et Melchiel, hi fili Zelfe, quam dedit Laban lie filie suae. Et hos genuit Iacob sedecim animas. Fili Rachel uxoris Iacob, Iosef et Benjamin. Natique sunt Iosef filii in terra o Egypti, quos genuit ei asenet, filia putifare, sacerdotis Eliopoleos. Manasses et Ephraim filii Benjamin Bela et Becor et Asbel et Gera et Naaman et Echi et Ros et Mofim et Ophim et Ared hi fili Rachel quos genuit Jacob omnes anime quattuordecim fili Dan Husim fili Nephtali Iaziel et Guni et Iezer et Salem hi fili bale quam dedit laban racheli fili sue et hos genuit jacob omnes anime septem conte anime quae ingresse sunt cum jacob in aegyptum et egresse sunt de femore illius absque uxoribus filiorum eius sexaginta sex, sex. Filii autem joseph qui nati sunt ei in terra aegypti anime due omnes anime domus Iacob, quae ingresse sunt in Egyptum, fuere septuaginta. Misit autem Iudam ante se ad Iosef, ut nunciare tei, et occurreret in Gessen, quo cum pervenisset, iunto Iosef curro suo, ascendit obviam patri suo ad eundem locum, vidensque eum irruit super collum eius, et inter amplexus flevit dixitque pater a Joseph iam letus moriar qui avidi faciem tuam et superstitem te relinquo at ille locutus est ad fratres suos et ad omnem domum patris sui ascendam et annuntiabo faraoni dicamque ei fratres mei et domus patris mei qui erant in terra Canaan venerunt ad me et sunt viri pastores sovium, curanque habent alendorum gregum pecora sua et armenta et omnia quae habere potuerunt adduxerunt secum cumque vocaverit vos et dixerit quod est opus vestrum respondebitis viri pastores sumus servi tui ab infantia nostra usque in presence et nos, et patres nostri. Haec autem dicetis, ut habitare possitis in terra gesen, quia detestantur aegypti omnes pastores ovium. Caput quadragesimum septimum. Ingressus ergo joseph nunziavit faraoni dicens, pater meus et fratres, oves eorum et armenta, et cuntaque possident, venerunt de terra Canaan et ecce consistunt in terra agessen. Extremos quoque fratrum suorum quinque viros constituit coram rege, quos ille interrogavit, quid habetis operis, responderunt, pastores ovium sumus servi tui, et nos et patres nostri, ad peregrinandum in terra tua venimus, quoniam non est herba gregibus servorum tuorum, in grave scente fame in terra Canaan. Petimusque ut esse nos iubeas servos tuos in terra gessen. Dixit itaque rex ad Iosef, pater tuos et fratres tui venerunt ad te. Terra Egypti in conspectu tuo est, in optimo loco fac eos habitare, et trade eis terram gessen quod si nostri in eis esse viros industrios constitue illos magistros pecorum meorum post hac introduxit Joseph patrem suum ad regem et statuit eum cora meo qui benedicens illi et interrogatus ab eo quot sunt dies annorum vitae tue respondit dies peregrinationis meae, Centum triginta annorum sunt parvi et mali et non pervenerunt usque ad dies patrum meorum quibus peregrinati sunt et benedicto rege egressus est foras joseph vero patri et fratribus suis dedit possessionem in Aegypto in optimo terre loco Ramesses ut apprecepat farao et alebat eos omnenque domum patri sui prebens cibaria singulis. In toto enim orbe panis deerat, et oppresserat fames terram, maxime a Egypti et Canaan, e quibus omnem pecuniam congregavit pro vendiezione frumenti et intulit eam in aerarium regis, de fecisset emptoribus pretium, venit cuncta a Egyptus ad Joseph dicens, da nobis panes, quare morimur coram te deficiente pecunia. Quibus il respondit, adducite pecora vestra, et dabo vobis pro eis cibos, si pretium non habetis. Quecum adducisent, dediteis alimenta pro equis, et ovibus et bobus et asinis sustenta vitque eos illo anno pro commutatione pecorum venerunt quoque anno secundo et dicerunt ei non celabimus dominum nostrum quod deficiente pecunia pecora simul defecerunt nec clamate est quod absque corporibus et terra nihil habeamus cur ergo moriemur te evidente, et nos, et terra nostra tui erimus, eme nos in servitutem regiam, et prebe semina, ne pereunte cultore, redigatur terra in solitudinem. Emit igitur Iosef omnem terram aegypti, vendentibus singulis possessiones suas, pre magnitudine famis subiecitque eam faraoni et contos populos eius a novissimis terminis aegypti, usque ad extremos fines eius praeter terram sacerdotum quae a rege tradita fuerat eis quibus et statuta cibaria ex horreis publicis prebebantur et il circo non sunt compulsi vendere possessiones suas dixit ergo Iosef ad populos, en ut cernitis et vos et terram vestram farao possidet, acipite semina et serite agros, ut fruges habere possitis, quintam partem regi dabitis, quatuor reliquas permitto vobis in sementem, et in cibum familiis et liberis vestris, qui responderunt, Saulus nostra in manu tua est, respiciat nos tantum dominus noster, et leti serviemus regi. Ex eo tempore, usque in presentem diem, in universa terra aegypti, regibus quinta pars solvitur, et factum est quasi in legem, absque terra sacerdo tali, que libera ab hac condizione fuit. Habitavit ergo Israel in aegypto, id est in terra gesent, et possedit eam, auctusque est, et multiplicatus nimis, et vixit in ea decem et septem annis. Factique sunt omnes dies vitae illius centum quadraginta septem amnorum. Cumque apropinquare cerneret diem mortis suae, vocavit filium suum Iosef, et dixit ad eum, si inveni gratiam in conspectu tuo, pone manum tuam sub femore meo, et facies mici misericordiam et veritatem, ut non sepellias me in Aegypto, sed dormiam cum patribus meis, et auferas me de terra hac, condasque in sepulcro maiorum meorum, cui respondit Iosef, ego faciem quod iussisti. Et ille, iura ergo inquit mici, quo jurante adoravit Israel Deum conversus ad lectuli caput. Caput quadragesimum octavum, his ita transactis, nunciatum est Iosef quod egrotaret pater suus, qui assumtis duobus filiis Manasse et Ephraim ire per rexit. Dictunque est seni, ecce filius tuus Iosef venit ad te, qui confortatus sedit in lectulo, et ingresso ad se ait. Deus omnipotens apparuit mici in Lusa, que est in terra Canaan, benedixitque mici, et ait. Ego te augebo et multiplicabo et faciem te in turbas a populorum daboque tibi terram hanc, et semini tuo post te in possessionem sempiternam duo ergo filii tui qui nati sunt tibi in terrae Egypti antequam hoc venire ma de te meherunt Ephraim et Manasses sic ut Ruben et Simeon reputabuntur mihi reliquo sautem quos genueris post eos tui erunt et nomine fratrum suorum vocabuntur in possessionibus suis mihi enim quando veniebam de mesopotamia mortua est rachel in terra canaan in ipso itinere eratque vernum tempus et ingrediebar e fratam et sepelivi eam iusta viam e frate quae alio nomine appellator Bethlehem. Videns sautem filio Seius, dixit ad eum, qui sunt isti? Respondit, filii mei sunt, quos donavit mihi Deus in hoc loco, aduc inquit eos ad me ut benedicam illis. Oculi enim Israel caligabant pre nimia senectute, et clare videre non poterat. Applicitosque ad se, de osculatus et circumplexus eos dixit ad filium suum non sum fraudatus aspectu tuo in super ostendi mihi deus semen tuum cumque tu lisse teos de gremio patris adoravit pronus in terram et posuit ephraim ad destram suam id est ad sinistram israel ma nassen vero in sinistra sua ad destram scilicet patris applicuitque ambos ad eum qui extendes manum destram posuit super caput ephraim minoris fratris sinistra mautem super caput manasse qui maior nato erat commutans manus benedixitque jacob filiis et joseph et ait deus in cuius conspectu ambula verunt patres mei Abraham et Isaac Deus qui pascit me ab adolescentia mea usque in presentem diem Angelus qui eruit me de contis malis benedicat pueris istis et invocetur super eos nomen meum nomina quoque patrum meorum Abraham et Isaac et crescant in multitudinem super terram Vide sautem Iosef quod posuisset pater sus desteram manum super caput Efraim graviter accepit, et apreensam manum patris levare conatus est de capite Efraim, et transferre super caput manasse. Dixitque ad patrem, non ita convenit pater, quia hic est primogenitus, pone desteram tuam super caput eius qui renuens ait, scio fili mi scio et iste quidem erit in populos et multiplicabitur sed frater eius minor maior erit illo et semen illius crescet in gentes benedixitque eis in tempore illo dicens in te benedicetur israel atque dicetur faciat tibi deus sicut ephraim et sicut manasse constituitque Ephraim ante Manassen et ait ad Joseph filium suum en ego morior et erit deus vobiscum reducetque vos ad terram patrum vestrorum do tibi partem unam extra fratres tuos quam tuli de manu amorei in gladio et arcu meo caput quadragesimum nonum vocavit autem Iacob filios suos et aeteis, congregamini, ut annuntiem quae ventura sunt vobis in diebus novissimis. Congregamini et audite, filii Iacob, audite Israel patrem vestrum, Ruben primogenitus meus, tu fortitudo mea, et principium doloris mei, prior in donis, maior in imperio, effusus es sic ut aqua non crescas quia ascendisti cubile patris tui et maculasti stratum eius simion et levi fratres vasa iniquitatis bellantia in consilium eorum non veniat anima mea et inceto illorum non sit gloria mea quia in furore suo occiderunt virum, et in voluntate sua suffoderunt murum maledictus furor eorum qui a pertinax et indignateo eorum qui dura dividam eos in jacob et dispergam eos in israel iuda te laudabunt fratres tui manus tua in cervicibus inimicorum tuorum adorabunt te filii patris tui Catulus leonis Iuda, ad apredam, filii mii, ascendisti, requiescens a cubu isti ut leo, et quasi leena, quis suscitabit eum. Non auferetur sceptrum de Iuda, et dux de femore eius, donec veniat qui mittendus est, et ipse erit expectatio gentium. Ligens ad aviniam pullum suum, et ad vitem, o filii mi, asinam suam, lavabit in vino stolam suam, et in sanguine uve pallium suam. Pulcriores sunt oculi eius vino, et dentes eius lacte candidiores. Zabulon in littore maris habitabit, et in statione navium pertinges usque ad Sidonem. Issachar, asinus fortis, accubans inter terminus, vidit requiem quod esset bona et terram quod optima, et supposuit humerum suum ad portandum, factusque est tributis serviens. Dan judicabit populum suum, sicut et alia tribus in Israel, fiat dan coluber in via cerastes in semita mordens ungulas equi ut accadat ascensor eius retro salutare tum expectabo domine gad acintus preli habitur ante eum et ipse accingetur retrorsum aser pinguis panis eius et prebebit delicias regibus neftali cervus emissus, et dans e loquia pulcritudinis. Filius acresiens joseph filius acresiens et decorus aspectu, filie discurrerunt super murum, sed exaspera averunt eum, et iurgati sunt, invideruntque illi habentes Iacula. Sedit in forti arcus eius, et dissoluta sunt vincula brachiorum et manuum illius per manus potentis Jacob Inde pastor egressus est lapis Israel Deus patris tui erit adiutor tuus et omnipotens benedicet tibi benedictionibus celi de super benedictionibus abissi iacentis deorsum BENEDICTIONIBUS UBERUM ET VULVE BENEDICTIONES PATRIS TUI CONFORTATE SUNT BENEDICTIONIBUS PATRUM EIUS DONEC VENIRET DESIDERIUM COLIUM ETERNORUM FIANT IN CAPITE JOSEPH ET IN VERTICE NAZAREI INTER FRATRES SUOS BENIAMIN LUPUS RAPAX MANE COMEDAT PREDAM ET VESPERE DIVITET SPOLIA omnes hi in tribubus Israel duodecim, hec locutus est eis pater sus, benedixitque singulis benedictionibus propriis, et precepit eis dicens, ego congregor ad populum meum, sepeliteme cum patribus meis in spelunca duplici, qua est in agro efren het contra mambre in terra Canaan, quam emit Abram cum agro ab Efron Heteo in possessionem sepulcri. Ibi sepelierunt eum, et saram uxorem eius, Ibi sepultus est Isaac cum Rebecca coniuge sua. Ibi et Lia condita iacet. Finitisque mandatis quibus filios instruebat, collegit pedes suos super lectulum, et obiit appositusque est ad populum suum. Caput quinquagesimum. Quod cernes Iosef ruit super faciem patris flens et deoscolans eum, precepitque servis suis medicis ut aromatibus condirent patrem, quibus iussa explentibus transierunt quadraginta dies, iste quippe mos erat cadaverum conditorum, flevitque eum aegyptus septuaginta diebus, et expleto planctus tempore, locutus est Iosef ad familiam pharaonis, si inveni gratiam in conspectu vestro, loquimini in auribus pharaonis, eo quod pater meus adiuraverit me dicens, en morior in sepulcro meo, quod fodi mihi in terra canan sepelies me, ascendam igitur et sepeliam patrem meum ac revertar dixitque ei farao ascende et sepeli patrem tuum sicut adjuratus es quo ascendente ierunt cum eo omnes senes domus faraonis contique maiores natu ter Egypti. Domus Iosef cum fratribus suis, absque parvulis, et gradibus atque armentis quae de in terra gessen habuit quoque in comitatu currus et equites et a est turba non modica venerunque ad aream atad quae sita est trans iordanem Ubi celebrantes exequias planctu magno atque vehementi implevereunt septem dies quod cum vidissent habitatores terre Canaan, digserunt, planctus magnus est ist Aegyptis, et il circo vocatum est nomen loci Elius planctus Aegypti, fecerunt ergo filii Iacob sicut preceperat eis, et portantes eum in terram Canaan sepelierunt eum in spelunca duplici, quam emerat Abram cum agro in possessionem sepulcri ab Ephron Atheo contra faciem mambre reversusque est Joseph in Aegyptum cum fratribus suis et omni comitatu sepulto patre quo mortuo timentes a fratre seius et mutuo colloquentes ne forte memor sit in quam passus est et reddat nobis omne malum quod fecimus manda verunt ei dicentes pater tuus praecepit nobis antequam moreretur ut hac tibi verbis illius diceremus obsecro ut oblivis caris sceleris fratrum tuorum et peccati atque malitiae quam exercuarunt in te nos quoque oramus ut a servis dei patris tui dimitas iniquitatem hanc quibus auditis flevit Joseph veneruntque ad eum fratres sui et proni adorantes in terram dixerunt servi tui sumus quibus ill respondit nolite timere num dei possumus resistere voluntati vos cogitasti de me malum sed deus vertit illud in bonum ut exaltaret me sicut in praesentia roma cernitis et salvos faceret multos populos nolite timere ego pascam vos et parvulos vestros consolatusque est eos et blande ac leniter est locutus et habitavit in Aegypto cum omni domo patris sui vixit quae centum decem annis et vidit Ephraim filios usque ad tertiam generationem filii quoque Machir filii Manasse nati sunt in genibus Joseph quibus transactis locutus est fratribus suis post mortem meam deus visitabit vos et ascendere vos facit de terra ista ad a terram quam iuravit Abraham, Isaac et Jacob. Cunque ad iurasse teos atque dixisset, Deus visitabit vos, asportate ossa mea vobiscum de loco isto, mortus est, expletis centum decem vite sue annis. Et conditus aromatibus repositus est in loculo in aegypto finis partis quinta